sy'n llenwi'r bawr. Mae llwybrau mae'n troi llion o blifawr. Achos i gyd. Llosgi trwy'n lyfrau cerddi o gyndeidau hyd. Ac ni fydd na straeon am y dyddiau yma. Y chwerthin yn yr afon teimlo dagreglaw. Mae poeni am y pethau bach sy'n llenwi'r bawr. A rhwystrau sy'n atal ti.